Hello, moi ase Moamla, ena sabo Hornbill TV Roundup News. Kiphire Public Health Engineering Department pra ISA Akeda Mulung logo mili kena Valuing Toilet laga theme under te aji World Toilet Day do manaishe Kiphire PHED office te. Junior Engineer Metmi Phom pra program te kotha kuria homoi society te toilet laga importance tu janai dishe. Eneka hoi kena health bhal thakibo karne aru environment sapha rakhibole toilet pra crucial role do play kure koi kena koishe. Tai pra bacha aru dangor sob manu khan ke hygiene step to follow kuribole encourage kurishe aru school te bi bacha khan ke toilet laga importance to time to time aware kuri thakibole koishe.